como pleonasmo, incluso en muchas ocasiones. ¿Okay? Les hago estas recomendaciones porque hay que tomarlas en cuenta para subir la asignación. ¿Sale? La asignación que se va a subir como exposición o como primera exposición va a ser en función de qué. Va a ser en función. ¿Alguien está roncando? Sí, alguien está roncando, no es posible. Vamos a desconectarnos y a volvernos a conectar para que no nos corte